Selamat siang, kali ini saya akan membuat tutorial cara untuk mengganti saringan udara untuk Vario 110 yang karbu. Ini kode partnya seperti ini dan ini saringannya yang saya beli online. Di sini untuk membuka saringannya ada di sebelah kiri ada dua baut yang perlu dibuka dan di depan rodanya, roda belakang itu ada 4 baut, 2 di bagian kanan dan 2 bagian kiri. Yang ini bautnya di sebelah kanan, ada 2. Di sini saya mulai membuka cover yang kecil pada bagian kiri terlebih dahulu. Kemudian di atasnya tinggal ditarik dan lepas sudah. Kemudian lanjutkan dengan membuka 4 baut yang ada di depan roda belakang, bagian kiri dan bagian kanan. Dan cover saringannya tinggal ditarik ke belakang. Nah, ini sudah kelihatan saringannya sudah lama sekali belum pernah saya ganti. Ini kotorannya sangat tebal sekali dan hitam sekali. Sini kelihatan debu-debu yang menempel juga banyak sekali. Ini sebaiknya kalau kondisi seperti ini sebaiknya diganti saja dengan yang baru. Dan covernya itu tinggal ditarik ke bagian kanan. Di sini covernya juga kelihatan banyak sekali lengket debu-debu yang perlu dibersihkan. Selanjutnya saya bersihkan covernya itu. Saya di sini menggunakan deterjen dan air. Gosok setiap sudutnya biar dia bersih dari debu-debu. Selanjutnya dibilas sambil juga digosok pakai kuas untuk menghilangkan debunya biar dia lebih bersih. Seperti ini, dia sudah bersih di setiap sudutnya itu. Tinggal dikeringkan saja. Dan hasilnya seperti ini setelah dikeringkan dan dikeringkan pakai lap kering. Hasilnya cukup bersih. Kemudian dilanjutkan pemasangan saringannya.
dengan posisi bagian kawatnya itu menghadap ke bagian depan seperti ini. Dan tinggal dirapatkan bagian kiri dan kanannya. Kemudian tinggal dibaut saja untuk keempat sisi yang di depan roda belakangnya. Demikian sedikit tutorial cara mengganti saringan udara pada Vario Karbu 110 CW yang bisa dilakukan di rumah sendiri apabila tidak ada waktu untuk ke bengkel. Jangan lupa subscribe channel saya di Owan, like, share, and comment. Salam dari Bali, semoga video ini bermanfaat.